digunakan untuk ibu hamil dan ibu menyusui. Jadi pilihan pertama untuk ibu hamil itu yang paling aman, termasuk dalam golongan A atau dalam kategori A. Sedangkan untuk pilihan kedua bisa, kalau seandainya sangat diperlukan dan manfaatnya lebih tinggi, yaitu silahkan gunakan golongan kategori B. Nah, jadi apa sih Bang rekomendasi obat batuk yang bisa digunakan untuk ibu hamil? Nah, sebelumnya sebenarnya saya juga pernah membagikan ini pada teman-teman semua ya. Jadi teman-teman yang sedang hamil dan batuk pula, kan gitu. Sedang hamil batuk, takut mengkonsumsi obat, bingung mengkonsumsi obat itu yang mana yang bagusnya, mana yang aman untuk kandungannya, untuk janin, yang tidak menimbulkan efek pada janin. Teman-teman silahkan beli obat-obat yang termasuk golongan obat